Le marteau du juge s'abattit comme un coup près sur le bois ancien de la barre, résonnant dans le silence oppressant de la salle d'audience du palais de justice de Paris. Perpétuité, murmura Kevin d'une voix qui se voulait ferme, mais qui trahissait une fêlure imperceptible. Ses yeux rivés sur le garçon assis au banc des accusés, dont le visage pâle se décomposait en un masque de désespoir pur. Léo, 17 ans à peine, leva la tête, ses lèvres tremblantes formant un « pourquoi » muet qui transperça l'air comme une lame. Tandis que le greffier notait l'arrêt, scellant un destin dans l'ombre des remords enfouis. Dans le tumulte des murmures qui s'éleva enfin, Kevin sentit son cœur se serrer comme dans un étau. Il avait prononcé la sentence la plus lourde de sa carrière. Non par haine, mais par un amour tordu. Un secret qui liait leur vie depuis des années. Un fil rouge invisible tendu entre le pouvoir et l'innocence brisée. Et alors que les gendarmes s'approchaient pour emporter Léo, menottes cliquetant comme un glas, Kevin glissa discrètement son téléphone dans sa poche, composant un numéro qu'il n'avait pas osé appeler depuis trop longtemps, celui du père de Léo. Le procureur général de la République. L'homme qui avait tout sacrifié pour l'ambition, y compris son propre fils. La pluie martelait les vitres du palais de justice ce matin-là. Un novembre gris et froid qui enveloppait Paris d'un voile de mélancolie. Comme si la ville elle-même pleurait les fautes des hommes. Kevin de Beaumont, 42 ans. Juge au tribunal correctionnel. Ajusta sa robe noire devant le miroir de son cabinet, ses doigts effleurant machinalement la cicatrice fine sur sa tempe gauche ou un souvenir d'une nuit d'ivresse et de passion. Il y avait 20 ans. Lors d'une fête arrosée au cœur du quartier latin. Ses yeux verts, perçant sous des lunettes à monture d'acier, reflétaient une fatigue accumulée. Celle d'un homme qui avait vu trop de vies se briser sur l'autel de la loi. Mais aujourd'hui, l'affaire qui l'attendait n'était pas comme les autres, elle portait un nom qu'il connaissait par cœur, Léo Moreau. Léo. Ce prénom seul suffisait à faire ressurgir les fantômes. Kevin ferma les yeux un instant, revoyant le garçon tel qu'il l'avait connu pour la première fois. 5 ans plus tôt, lors d'un dîner mondain chez les Moreau. À l'époque, Léo n'était qu'un adolescent de 12 ans. Timide et curieux, avec des boucles châtaines qui tombaient en cascade sur son front et un sourire qui illuminait la pièce comme un rayon de soleil filtrant à travers les nuages de Seine. Son père, Henri Moreau, procureur général, trônait à la tête de la table. Un colosse de droit et de pouvoir. Ses tempes grisonnantes et son regard d'acier imposant le respect à tous. Henri avait été le mentor de Kevin à l'École nationale de la magistrature. L'homme qui l'avait poussé vers les sommets. Mais aussi celui qui avait brisé quelque chose en lui lors de cette fameuse nuit. 20 ans auparavant. C'était en 2005. Un été étouffant où Paris vibrait au rythme des apéros improvisés et des amours fugaces. Kevin, alors jeune substitut du procureur, avait croisé Henri lors d'une réception au ministère de la Justice. Henri, déjà marié, père d'un nourrisson nommé Léo, avait un charisme magnétique. Une assurance qui masquait ses tourments intérieurs. Une danse, un verre de trop. Et ils s'étaient retrouvés dans une ruelle sombre près du Pont-Neuf. Leurs lèvres se cherchant dans l'urgence d'un désir refoulé. C'était l'époque où l'homosexualité, bien que légalisée depuis des décennies, restait un tabou dans les cercles du pouvoir. Leur liaison avait duré 6 mois. Volé dans les recoins de la capitale, un hôtel discret à Montmartre. Une promenade nocturne le long de la Seine. Des murmures d'amour entrecoupés de promesses impossibles. Puis, Henri avait rompu, invoquant sa famille. Son devoir. C'était une erreur. Kevin
Une belle erreur. Mais une erreur quand même. Les mots avaient lacéré plus profondément que n'importe quel verdict. Kevin rouvrit les yeux, chassant le passé d'un claquement de langue. Il ne pouvait se permettre la faiblesse aujourd'hui. L'affaire Léo Moreau, accusation de meurtre avec préméditation sur la personne de Julien Leclerc. Un skinhead de 25 ans. Trouvé poignardé dans un squat du 18e arrondissement. Les preuves étaient accablantes, l'arme du crime. Un couteau de cuisine taché de sang. Appartenant à Léo, des témoignages de dealers du coin affirmant avoir vu le garçon en pleine dispute avec la victime, et surtout. Le mobile, une rixe homophobe. Léo ayant été surpris en train d'embrasser un autre garçon. Son premier amour secret. Dans les ombres du canal Saint-Martin. À 17 ans. Léo risquait la cour d'assises pour mineur. Mais avec l'accusation d'adulte requise par le parquet. C'était la perpétuité qui planait comme une épée de Damoclès. Kevin traversa les couloirs lambrissés du palais. Saluant d'un hochement de tête les avocats en robe et les huissiers affairés. La salle d'audience numéro 7 était déjà bondée, journalistes de Libération et du Monde griffonnant frénétiquement. Militants LGBT brandissant des pancartes justice pour Léo, malgré la pluie qui ruisselait sur les fenêtres. Au centre, Léo, menotté. Vêtu d'un costume trop grand prêté par son avocat commis d'office. Fixait le sol de marbre. Ses épaules frêles voûtées sous le poids de l'infamie. Ses yeux. D'un bleu profond hérité de sa mère décédée trop tôt. Étaient rougis par les larmes contenues. À ses côtés. L'avocat. Un jeune idéaliste nommé Mathieu. Murmurait des encouragements inutiles. Henri n'était pas là. Bien sûr qu'il ne l'était pas. Le procureur général avait délégué l'accusation à un de ses subalternes. Un certain Duval. Un requérant zélé aux lèvres minces et au regard froid. Kevin s'installa à la barre. Son cœur battant la chamade sous la robe amidonnée. L'audience est ouverte. Déclara-t-il d'une voix claire. Mais intérieure. Une tempête faisait rage. Pourquoi Henri avait-il laissé son propre fils sombrer ainsi? Était-ce la honte? Cette vieille ennemie? Qui l'empêchait de lever le petit doigt? Ou pire? Un calcul politique. Car l'affaire faisait les gros titres, le fils du procureur. Tueur en série potentiel? Les tabloïds s'en donnaient à cœur joie. Les témoignages défilèrent comme un cauchemar en technicolor. D'abord, la voisine du squat. Une femme aux cheveux teints en rouge. Jurant avoir entendu des cris, ce gamin hurlait des insanités. Comme quoi il était pas une pédé à abattre point. Puis, un témoin oculaire. Un junkie tremblant. Affirmant, j'ai vu le couteau entrer dans le bide du mec. Du sang partout. Et le petit qui riait comme un démon. Kevin nota chaque mot. Son stylo grattant le papier avec une précision chirurgicale. Mais son esprit vagabondait vers Léo enfant. Ce gosse espiègle qui lui avait un jour confié. Lors d'un pique-nique à Versailles, Monsieur Kevin. Vous croyez qu'on peut aimer qui on veut? Même si c'est un garçon? Kevin avait ri. Ébouriffant ses cheveux. Bien sûr. Mon grand. L'amour n'a pas de genre? Seulement des cœurs. Mais l'amour? Oh. L'amour avait tout changé. Léo avait grandi. Et avec lui. Son secret. À 15 ans. Il avait rencontré Théo. Un artiste de rue au dreadlock et au sourire en coin. Lors d'une manif pour le mariage pour tous bis. Leur histoire avait été un feu d'artifice, baiser volé sous les néons de Belleville. Nuit passée à dessiner des graffitis sur les murs de Paname. Promesse d'éternité chuchotée dans l'oreille. Théo. 18 ans.
était le premier à avoir touché l'âme de Léo. À lui faire comprendre que son désir n'était pas une malédiction, mais une flamme. Tu es mon pari à moi, lui avait dit Théo un soir, alors qu'il dansait nu sous la lune sur les berges de la Marne. Puis, la nuit fatidique. Julien Leclerc, un néo-nazi notoire, avait surpris leur étreinte dans le squat où Théo squattait. Sale pédé de merde, avait craché Leclerc, couteau en main, fonçant sur Léo. Dans la panique, le couteau avait changé de main, un geste de légitime défense. Jurait Léo. Mais les preuves racontaient une autre histoire. Théo avait fui, terrifié, abandonnant Léo à son sort. PHN Betty. La première d'une longue série. Kevin releva la tête alors que Duval, le procureur adjoint, se levait pour sa plaidoirie. Messieurs, face à la barbarie gratuite, la société exige la sanction maximale. Ce mineur, influencé par des mœurs déviantes, a ôté une vie sans remords. Perpétuité. Pour que la loi triomphe sur le chaos. Les mots résonnèrent comme un écho du passé d'Henri. De leur nuit où le pouvoir étouffait l'humain. L'avocat de Léo répliqua faiblement, invoquant l'âge, le contexte homophobe. Mais Kevin savait que c'était perdu d'avance. Les jurés, des citoyens lambda triés sur le volet, fronçaient les sourcils devant les photos du corps mutilé projetées sur l'écran. Lorsque vint son tour de délibérer, Kevin se leva, la gorge serrée. La salle retint son souffle. Il regarda Léo, qui le fixait maintenant avec une intensité déchirante. Un mélange de supplication et de compréhension muette. Était-ce possible que le garçon sache? Que les confidences d'enfance aient laissé une trace? Un lien invisible? Accusait Léo Moreau. Commença Kevin, sa voix chevrotant imperceptiblement. Compte tenu des faits, de la préméditation évidente et du danger pour la société, il marqua une pause, le marteau en main, sentant le poids de 20 ans de regret. Je vous condamne à la réclusion criminelle à perpétuité. Un cri étouffé déchira la salle, celui de Léo. Brisé, plié en deux comme si on l'avait poignardé à son tour. Les militants hurlèrent leur indignation. Les flashs crépitèrent. Mais Kevin ne bougea pas, son visage de pierre masquant la tourmente intérieure. Tandis que les gendarmes empoignaient Léo, le garçon tourna la tête une dernière fois. Ses yeux implorants, pourquoi? Oncle Kevin? Pourquoi? Le mot oncle, d'un surnom d'enfance, transperça Kevin comme une balle. Il attendit que la salle se vide, que les échos s'estompent. Puis, seul dans le silence, il sortit son téléphone. Le numéro d'Henri s'afficha, gravé dans sa mémoire comme un tatouage. Ses doigts hésitèrent sur l'écran, puis pressèrent appeler. La tonalité retentit. Longue, accusatrice. Enfin, la voix grave d'Henri, teintée d'un bourbon imaginaire. Kevin? Qu'est-ce que c'est encore? L'affaire est close. Non. Henri, répondit Kevin d'une voix basse, presque un murmure. J'ai condamné ton fils à perpétuité. Et maintenant, tu vas m'écouter. Pour de bon? Cette fois, Henri eut un rire amer. C'est comme un coup de fouet. Mon fils? Ce monstre que tu viens de juger? Ne me parle pas de famille. Kevin. Pas après ce que tu as fait.
Ce que j'ai fait? Kevin serra le poing. Les jointures blanchies. C'est toi qui as fui. Henri. Toi qui as enterré notre amour sous des couches de déni et d'ambition. Et maintenant? Léo, paie pour ton silence. Viens à la prison de Fresnes ce soir. Seul. Où je balance tout aux médias au ton passé. Nos nuits. Et la raison pour laquelle tu as laissé ton propre sang se noyer. Un silence pesant s'étira. Rompu seulement par la respiration saccadée d'Henri. D'accord. Concéda-t-il enfin. Vaincu. Ce soir. Mais si c'est un piège. Ce n'est pas un piège. Henri. C'est une rédemption. Pour nous trois. Kevin raccrocha. Le cœur battant. La pluie avait cessé dehors, laissant place à un ciel plombé. Promesse d'orage à venir. Il rangea son téléphone et quitta la salle, ignorant les regards curieux des huissiers. Pour la première fois depuis des années, il se sentait vivant et terrifié. Mais vivant. Léo n'était pas perdu. Pas encore. Et ce soir? Les masques tomberaient, révélant les chairs vives d'un amour interdit qui avait survécu à tout. Même à la loi. Mais au fond de lui, Kevin savait que la route serait ardue. Henri. Cet homme de fer forgé par des décennies de pouvoir. Ne plierait pas facilement. Et Léo? Ce gamin au cœur pur. Méritait mieux qu'un duel d'ego entre deux amants égarés. La nuit s'annonçait longue. Tissée de confessions et de larmes. Sous les lumières blafardes de Fresnes. Paris. Indifférente. Continuait de bruire au loin. Ses amours secrets nichés dans chaque recoin d'ombre. La prison de Fresnes se dressait comme un monolithe de béton et de regrets. Ses murs hauts hérissés de barbelés scintillant sous les projecteurs halogènes. Kevin gara sa Renault noire dans le parking visiteur. Le moteur tout sautant dans le froid automnal. Il était 21h passées, la ville s'était endormie. Enveloppée dans un brouillard qui montait de la Bièvre. Rappelant les mystères enfouis des vieux romans de Simenon. Son badge de magistrat lui ouvrit les portes sans un mot. Mais son esprit bouillonnait. Pourquoi avait-il condamné Léo si durement? La réponse était simple. Et terrifiante, pour le sauver. La perpétuité. Dans le système français. Ouvrait la porte à des appels. Des expertises psychiatriques. Des sursis. Un verdict clément aurait scellé le sort de Léo dans les fers de la vindicte publique. Instrumentalisé par les extrémistes qui hurlaient déjà justice pour Julien, sur les réseaux. Il traversa les couloirs humides. Escorté par un maton bedonnant qui mâchonnait un chewing-gum avec indifférence. Le gamin est calme. Monsieur le juge. Pas un mot depuis l'audience. Kevin hocha la tête. Le cœur serré. Calme. Léo. Ce tourbillon d'émotions à fleur de peau. Calme. C'était le silence des âmes brisées. Celui qui précède l'ouragan. La salle d'entretien était une boîte exiguë. Meublée d'une table boulonnée au sol et de deux chaises en plastique. Léo y était assis. Les poignets entravés par des menottes magnétiques. Son uniforme carcéral gris le rendant encore plus frêle. Ses boucles étaient en désordre. Son visage marqué par une ecchymose naissante au souvenir d'une bousculade lors du transfert. Quand Kevin entra, Léo releva la tête lentement. Ses yeux bleus emplis d'une confusion douloureuse. Vous êtes venu me narguer. Oncle Kevin? Ou pour m'expliquer pourquoi vous m'avez enterré vivant? Le mot oncle frappa Kevin comme une gifle affectueuse.
Il s'assit en face, ignorant le maton qui se postait dehors. Léo, écoute-moi. Cette sentence. Ce n'est pas ce que tu crois. C'est un écran de fumée. Ton père arrive. Ce soir, on va tout remettre à plat. Léo ricana. Un son amer qui ne lui ressemblait pas. Mon père? Ce fantôme en costume 3 pièces? Il n'est même pas venu au procès. Il m'a renié. Kevin. Dès qu'il a su pour Théo. Pour qui je suis. Tu n'es plus mon fils. Qu'il m'a dit. Au téléphone. Comme si j'étais un dossier classé sans suite. Les larmes perlèrent. Mais Léo les ravala. Serrant les dents. Et vous? Vous? Qui étiez comme un second père pour moi. Petit. Vous m'avez condamné sans sourciller. Perpétuité. Pour un geste que je n'ai pas voulu. Julien m'attaquait. Kevin. Son couteau brillait sous la lune. Et j'ai riposté. Pour me protéger. Pour protéger Théo. Kevin tendit la main à travers la table, effleurant les doigts froids de Léo. Un geste interdit. Chargé d'une intimité qu'il n'avait pas anticipée. Je sais. Léo. J'ai lu le dossier. Les bleus sur tes bras. Les témoignages tronqués. Duval a manipulé les preuves pour faire de toi un monstre. Mais Henri. Ton père peut tout arranger. Il a les connexions. Le pouvoir. Il suffit qu'il le veuille. Léo secoua la tête. Un sanglot étouffé lui échappant. Il ne voudra pas. Pas pour un fils gay. Maman me l'avait dit. Avant de partir, ton père est un homme de loi. Pas d'amour. Et vous? Kevin? Vous avez toujours été si gentil. Si. Proche. Pourquoi ça change maintenant? La question plana. Lourde de sous-entendus. Kevin hésita. Son passé remontant comme une marée. Devait-il tout avouer? Que Henri et lui avaient partagé un lit. Des rêves. Avant que l'ambition ne les sépare? Que Léo était. D'une certaine façon. Le fruit d'un amour qu'il avait lui-même chéri de loin? Parce que l'amour. Léo? Est une arme à double tranchant. Il coupe. Il guérit. Ton père et moi. Nous avons été amants. Il y a longtemps. Avant ta naissance. Les yeux de Léo s'écarquillèrent. Un mélange de choc et de compréhension illuminant son visage. Amant? Papa? Mais. Il déteste ça. Il m'a surpris avec Théo. Et il a pété un câble. C'est une abomination. Léo? Tu vas salir le nom Moreau. J'ai cru que c'était juste la colère. Mais maintenant. Il se tue. Digérant la révélation. Donc? Vous êtes gay aussi? Et vous m'avez condamné pour? Pour nous cacher? Non. Kevin se pencha en avant. Sa voix un murmure urgent. Pour te sauver. Si je t'avais acquitté. Les médias auraient crié au scandale, le juge ami de la famille blanchit le fils du procureur. Perpétuité. C'est l'appel garanti. Les experts. La vérité. Et Henri. Il doit affronter son hypocrisie. Pour toi. Pour nous.
La porte s'ouvrit alors avec un grincement. Et Henri Moreau entra. Silhouette imposante dans son imperméable dégoulinant. Ses yeux, gris comme l'orage, balayèrent la pièce avant de se poser sur Léo, puis sur Kevin. Qu'est-ce que c'est que ce cirque? Kevin? Tu me fais venir en pleine nuit pour une leçon d'histoire? Léo se raidit, son corps se crispant comme un arc. Papa. Tu es venu. Henri s'assit lourdement, évitant le regard de son fils. Je suis venu parce que ce juge m'a menacé. Qu'est-ce que tu veux? Léo? Des excuses? Tu as tué un homme. Un Français pur. Pas un de ces voyous que je coffre tous les jours. Français pur. Léo explosa, sa voix montant dans les aigus. Julien était un nazi. Papa. Il voulait me crever parce que j'embrassais Théo. Et toi? Tu sais ce que c'est? D'aimer un homme. Non. Kevin me l'a dit. Vous étiez ensemble. Henri blêmit, son visage se figeant en un masque de pierre. Mensonge. Calomnie. Kevin. Si tu as empoisonné mon fils avec tes délires. Ce n'est pas un délire? Henri. Coupa Kevin, sa voix d'acier de juge reprenant le dessus. C'est la vérité. 2005. Nos nuits. Tes promesses brisées. Et maintenant? Regarde ce que ton déni a fait, un gosse en cage. Parce qu'il ose aimer comme toi tu l'as fait en secret. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le tic-tac d'une horloge lointaine. Henri fixa la table, ses mains tremblantes. Puis, lentement, il releva la tête vers Léo. Je ne sais pas comment réparer ça. Fiston. J'ai eu peur. Peur pour ma carrière. Pour l'image. Ta mère. Elle savait. Pour Kevin. Elle m'a quitté à cause de ça. En partie. Et toi? Avec tes choix. Tu remues tout. Ce ne sont pas des choix. Papa. Murmura Léo, les larmes coulant enfin librement. C'est qui je suis. Et Théo. Il m'a quitté après l'attaque. Il a peur. Lui aussi. Tout le monde a peur. Sauf toi. Qui refuse de voir. Henri tendit la main. Hésitante. Touchant enfin les doigts de Léo à travers les menottes. Un geste minuscule. Mais chargé d'années perdues. Je vais appeler l'avocat général. Demain. On demande un nouveau procès. Des experts indépendants. Mais promets-moi. Léo. Promets-moi que tu n'es pas un monstre. Je te le promets. Papa. Souffla Léo, serrant la main de son père comme un naufragé sa planche. Kevin observait la scène. Un sourire fugace aux lèvres. Le premier depuis l'audience. C'était un début. Fragile, mais réel. Pourtant, au dehors, la nuit n'était pas finie. Tandis qu'Henri et Léo échangeaient des mots balbutiants. Kevin reçut un texto anonyme, « Tu crois que c'est fini? Théo c'est la vérité sur toi et Henri. » Et il parle. Son sang se glaça. La trahison. Cette ombre fidèle revenait à la charge.
Qui était derrière? Duval? Jaloux de son pouvoir? Ou Théo lui-même? Blessé et vengeur? La nuit s'étira. Tissée de confessions et de doutes. Henri partit le premier. Promettant l'impossible, une rédemption familiale. Léo, épuisé, s'endormit sur la table. Sa respiration rythmée comme un espoir naissant. Kevin resta, veillant sur lui comme un gardien secret. Repensant à ses propres amours perdus. Demain. Le combat reprenait contre la loi. Contre les préjugés. Contre les cœurs brisés. Mais pour la première fois, il n'était plus seul. Paris. Au loin. Scintillait de ses lumières indifférentes. Gardienne de 1000 secrets d'amour. Le lendemain matin. Le soleil perça timidement les nuages, jetant une lumière pâle sur les boulevards encombrés de Paris. Kevin. De retour dans son appartement haussmannien du 7e arrondissement. Sirotait un café noir en fixant son ordinateur portable. Le texto de la nuit hantait son esprit, Théo c'est la vérité. Qui était ce fantôme digital? Il tapa frénétiquement Théo Girard Léo Moreau dans le moteur de recherche. Et les résultats affluèrent comme une vague toxique des posts sur Twitter, ou X. Comme on l'appelait maintenant, ou Théo. Sous le pseudo @StreetSoulParis. Déversait sa rage, mon ex en tôle pour se défendre d'un fasciste. Et le système le bouffe. Justice pour Léo. Mais entre les lignes. Kevin discerna une amertume plus profonde, certains juges protègent leurs secrets sales au lieu des innocents. Un coup à la porte le tira de sa transe. Henri. Les traits tirés. Un dossier sous le bras. J'ai passé la nuit à tirer des ficelles. Grommela-t-il en entrant. Ôtant son manteau d'un geste las. L'avocat général accepte un recours en appel. Expertise balistique indépendante. Et j'ai fait pression pour un psychiatre neutre. Mais Duval put le coup fourré, il a déjà briefé la presse pour un verdict juste point. Kevin referma son ordinateur, invitant Henri à s'asseoir dans le salon aux meubles anciens, imprégné d'une odeur de livres et de cire. Et Léo? Comment va-t-il? Henri s'effondra dans un fauteuil, frottant ses tempes. Il dort. Fresnes n'est pas l'enfer? Mais voir son fils derrière des barreaux. C'est comme revivre mes nuits avec toi. Kevin. Cette culpabilité qui ronge. Kevin s'approcha, posant une main sur l'épaule d'Henri à un contact électrique. Chargé de souvenirs. Nous pouvons encore réparer. Henri. Pour Léo. Mais d'abord, la vérité sur Théo. Il sait pour nous. Et il menace de tout balancer. Henri se raidit, son regard fuyant vers la fenêtre donnant sur la tour Eiffel. Silhouette lointaine et ironique. Théo. Ce gamin aux cheveux en pétard. Léo m'en a parlé hier. Leur histoire était intense. Trop pour un ado. Des graffitis politiques. Des manifs. Des baisers qui défient le monde. J'ai fouillé son passé ce matin, orphelin. Passé en foyer. Un talent pour le street art qui cache une colère sourde. Peut-être qu'il voit en Léo un frère d'armes. Ou pire. Un rival. Un rival? Kevin arqua un sourcil. Henri hésita. Puis avoua d'une voix basse, quand j'ai surpris Léo avec lui. Dans notre maison de campagne à Fontainebleau. J'ai vu rouge. Pas seulement pour l'homosexualité. Théo ressemblait à toi. Jeune.
Même regard rebelle. Même façon de tenir tête. Ça m'a renvoyé à nous. À ce que j'ai fui. J'ai crié. Menacé d'envoyer Théo en tôle pour intrusion. Il a déguerpi. Et Léo. Léo a haï son père ce jour-là. Le silence s'alourdit. Ponctué par le ronron d'un radiateur. Kevin s'assit près d'Henri. Leurs genoux se frôlant. Alors? Appelons-le. Théo pourrait être la clé. Un témoin pour Léo. Prouvant la légitime défense. Henri secoua la tête. Trop risqué. S'il parle de nous. Et si c'était le prix de la liberté de Léo, contrecarra Kevin. Sa voix prenant des accents de plaidoirie. Tu as passé ta vie à cacher qui tu es. Regarde où ça nous a menés, un fils en prison. Un amour enterré. Il est temps d'être brave. Henri. Pour lui. Henri leva les yeux. Et pour la première fois. Kevin y vit des larmes. Tu as toujours été le courageux. Kevin. Moi. Je suis le lâche en cravate. D'accord. Trouvons Théo. Ils passèrent l'après-midi à traquer le fantôme. Un appel à un contact dans la police. Et ils obtinrent une adresse, un atelier clandestin près de la Bastille. Où Théo vivait de ses toiles engagées. Kevin et Henri s'y rendirent en fin de journée. Le soleil couchant peignant les rues en orange sanguine. L'atelier était un chaos créatif, murs couverts de graffitis criards. Toiles inachevées clamant amour libre ou fascisme égal mort. Théo était là. Torse nu. Pinceau en main. Ses dreads noués en arrière. Son corps athlétique marqué de tatouages anarchistes. Qu'est-ce que vous foutez là, grogna-t-il en les voyant entrer. Essuyant la peinture de ses mains sur un chiffon. Ses yeux verts, vifs comme ceux d'un chat de gouttière, passèrent de Kevin à Henri avec mépris. Le juge et le procureur. La dream team de l'hypocrisie. Henri s'avança, mains ouvertes en signe de paix. Théo, nous sommes là pour Léo. Il a besoin de toi. Ton témoignage pourrait le sortir de là. Théo ricana. Jetant son pinceau dans un seau d'eau. Besoin de moi. Il m'a supplié de rester cette nuit-là. Mais j'ai fui comme un lâche. Julien arrivait. Kniff out. Hurlant des horreurs sur les PD. J'ai couru. Et Léo. Il s'est battu seul. Je l'ai abandonné. Sa voix se brisa. Révélant la faille sous l'armure. Et vous? Vous l'avez condamné. Monsieur le juge. Pour protéger quoi? Votre petit secret avec le papa chéri. Kevin tressaillit. Comment sais-tu pour nous? Théo haussa les épaules. Un sourire amer aux lèvres. Léo m'a tout dit. Après votre confession d'enfance. Il vous admirait. Kevin. Oncle Kevin est gay. Comme moi. Et il assume. Ironie du sort. J'ai fouiné un peu. Pour me venger de mon abandon. Des articles anciens sur une liaison scabreuse au ministère. J'allais poster. Mais. Merde. J'aime encore Léo. Trop pour le détruire. Henri. Blême. Murmura, alors. Aide-nous. Dis la vérité au nouveau procès. Que c'était de la défense. Théo les jaugea. Son regard oscillant entraînait pitié. Puis. Il hocha la tête.
D'accord. Mais à une condition, vous assumez publiquement. Un coming out. Pour Léo. Pour montrer que l'amour gay n'est pas un crime. Henri recula comme frappé. Publiquement? Ma carrière. Votre carrière? Théo explosa. Avançant d'un pas menaçant. Léo croupit en cellule pour avoir aimé. Et vous parlez de carrière? Allez vous faire foutre. Kevin intervint. Posant une main apaisante sur l'épaule de Théo. Il le fera. Nous le ferons. Ensemble. Le pacte fut scellé dans la poussière de l'atelier. Sous le regard muet d'étoiles. Théo promit de témoigner. Et en échange. Henri esquissa les contours d'une lettre ouverte aux médias à un aveu anonyme pour l'instant. Mais un pas vers la lumière. Ils partirent sur cette fragile alliance. Mais Kevin sentait le sol trembler. Duval? Informé par un mouchard? Les médias flairant le scandale? Le soir? Kevin rendit visite à Léo seul. Le garçon, revigoré par la nouvelle du recours, l'accueillit avec un sourire timide. Papa t'a parlé de Théo? Il vient. Hein? Oui. Répondit Kevin, serrant sa main. Et il t'aime toujours. Léo. Comme nous tous. Mais dans l'ombre de la cellule. Léo murmura, et toi? Kevin? Tu aimes papa? Encore? La question suspendue. Kevin choisit le silence. Un baiser chaste sur le front de Léo scellant leur lien filial. Dehors. La nuit parisienne conspirait. Prête à avaler les secrets ou à les vomir au grand jour. Le lendemain. L'appel fut déposé. Les journaux titraient « Recours choc pour le fils Moreau, un complot judiciaire ?» Kevin. Au tribunal. Préparait ses plaidoiries. Mais son téléphone vibra, un nouveau texto. Théo est à moi maintenant. D. Duval. Le traître se révélait. Le jeu s'annonçait serré. Et l'amour, arme ultime, risquait de tout emporter. Les jours suivants furent un tourbillon de fureur judiciaire et de passion contenue. Paris servant de toile de fond à un drame qui semblait sorti d'un polar de Doisneau croisé avec les amours maudits de Cocteau. Kevin. Barricadé dans son cabinet. Disséquait le dossier avec une obsession maniaque, analyse balistique révélant des traces d'ADN de Julien sur le manche du couteau aux preuves que Léo l'avait saisi en défense, témoignages recoupés montrant que Leclerc était fiché pour agression homophobe, et surtout, le rapport psychiatrique préliminaire. Soulignant le trauma de Léo. Un mineur vulnérable dans un contexte de rejet familial. Chaque page était une victoire arrachée au destin. Mais Duval contre-attaquait avec une arme de chien enragé. Le procureur adjoint avait convoqué une conférence de presse impromptue. Face aux caméras de BFM. Son sourire carnassier illuminé par les flashs. Le recours est une farce montée par le père influent pour protéger son fils délinquant. La perpétuité reste la seule justice pour un meurtre gratuit. Les mots résonnèrent dans les cafés de la capitale. Attisant les flammes des réseaux sociaux, libérez Léo contre justice pour Julien. Une guerre numérique où les trolls homophobes déversaient leur bile. Kevin. Suivant l'affaire depuis son bureau. Sentit une nausée monter. Duval n'était pas qu'un ambitieux, il était un puritain. Un homme qui voyait dans l'homosexualité une menace à l'ordre moral qu'il chérissait. Henri. De son côté. Bouillonnait dans les couloirs du quai des Orfèvres. Il avait confronté Duval en privé. Dans une salle enfumée du ministère, tu sabotes mon fils pour ton avancement. Duval? C'est bas. Même pour toi. Duval avait ri.
Un son glacial. Votre fils? Moreau? Ou votre petit secret gay? J'ai des amis dans la presse. Un mot de moi. Et votre coming out forcé fait la une. C'était la confirmation, Duval détenait des preuves. Peut-être des photos volées d'Henri et Kevin. Ou des écoutes illégales. La trahison suintait de chaque pore de l'institution qu'ils avaient servi fidèlement. Théo, fidèle à sa parole, se présenta au tribunal pour une audition préparatoire. Vêtu d'un jean rapiécé et d'une chemise froissée. Il entra dans la salle comme un ouragan. Ses dreads balayant l'air. Face à l'huissier. Il raconta la nuit fatale avec une précision crue, Julien a surgi du noir. Beurré aux stéroïdes. Criant « Je vais vous castrer ». Les PD. Léo m'a poussé derrière lui. Et quand le couteau a jailli. C'était lui ou nous. J'ai fui. Honteux. Mais j'ai vu Léo lutter. Pas tué de sang-froid. Ces mots, chargés d'émotion, firent vaciller l'huissier, qui nota tout sans un mot. Après l'audition, Théo et Kevin se retrouvèrent dans un bistrot anonyme de la Contrescarpe. Loin des oreilles indiscrètes. Léo, autorisé à une visite supervisée, les rejoignit. Ses menottes remplacées par un bracelet électronique pour l'occasion. Voir les deux hommes qu'il aimait au Théo. Son premier feu. Et Kevin. Son pilier silencieux côte à côte remua quelque chose en lui. Merci d'être venu, murmura-t-il à Théo. Leurs doigts s'entremêlant sous la table. Théo haussa les épaules. Son regard doux contrastant avec sa voix rauque. Je t'ai laissé tomber une fois. Léo. Pas deux. Et ce juge. Il est pas si mal. Pour un flic en robe. Il glissa un croquis à Léo, un dessin de deux. Enlacé sous un arc-en-ciel urbain. Avec en fond les tours de la Défense. Pour te rappeler que l'amour gagne toujours. Kevin observa la scène. Un pincement au cœur. Léo avait grandi, son innocence d'enfant avait fait place à une maturité forgée dans la douleur. Et ton père, demanda-t-il doucement. Il prépare sa déclaration. Demain. Au Figaro. Une interview anonyme sur le déni homophobe dans les élites. Léo sourit faiblement. Il change? Pour moi. Mais la joie fut de courte durée. Ce soir-là. Alors que Kevin raccompagnait Léo à Fresnes. Une voiture noire surgit de l'ombre. Phares aveuglants. Des hommes en civil ou des flics zélés de Duval bloquèrent la route, forçant un arrêt brutal. Monsieur de Beaumont. Veuillez nous suivre. Ordre du parquet. Kevin obéit. Le cœur battant. Tandis que Léo était emmené à l'écart. Dans une salle d'interrogatoire anonyme. Duval l'attendait. Dossier en main. Vous jouez à quoi? Kevin? Saboter mon enquête pour un gosse pédé et son père adultère? Il claqua des photos sur la table, Henri et Kevin. Enlacés dans un café discret. Datant de 2005. Je les ai depuis des lustres. Un cadeau d'un informateur. Un mot? Et c'est la fin pour vous deux. Kevin soutint le regard. Sa voix calme comme un verdict. C'est du chantage. Duval. Illégal. Et pourquoi? Ton ego? Léo est innocent. Théo témoigne. Les preuves penchent de son côté. Duval se pencha. Alain Nègre. Innocent? C'est un assassin.
Et vous? Un juge partial. Résignez-vous? Ou je publie. La nuit s'étira en un duel de volonté. Kevin. Menotté à la chaise par pure intimidation. Joua sa carte, Henri c'est déjà pour les photos. Il a des alliés au ministère. Un scandale sur le chantage. Et c'est à peau. Duval pâlit. Mais riposta, trop tard. J'ai envoyé un colis à Théo ce matin, les preuves de votre liaison. Il sait tout. Et il va craquer. Le doute s'insinua en Kevin comme un poison. Théo. Déjà fragile. Face à cette bombe, il fut relâché à l'aube. Les menottes ôtées sans un mot. Mais le mal était fait. Direction l'atelier de Théo, vide. Un mot griffonné sur une toile, je pars. Trop de mensonges. Désolé. Léo. T. Le cœur brisé. Kevin alerta Henri. Ensemble. Ils fouillèrent Paris, gare. Aéroport. Squat. Rien. Théo s'était volatilisé. Emportant le témoignage clé. Duval avait gagné une bataille. L'appel semblait compromis. Léo plus isolé que jamais. Ce soir-là. Dans l'appartement de Kevin. Henri craqua enfin. Assis sur le lit où ils avaient autrefois fait l'amour. Il sanglota, c'est ma faute. Mon silence a tout pourri. Kevin. Je t'aime encore. Toujours. Et Léo. Il mérite mieux que nous. Kevin l'enlaça. Leur corps se retrouvant après 20 ans. Un baiser salé de larmes et de regrets. On va le trouver. Théo. Et on va gagner. Pour l'amour. Mais au loin. Un appel désespéré, Léo. En crise à Fresnes. Réclamant son oncle. La tempête culminait. Et le haut de la vague menaçait d'engloutir tout. Le climax survint un vendredi pluvieux. 2 semaines après le recours. Dans la salle d'audience surchauffée du palais de justice. Paris. Lâché par une averse torrentielle. Semblait retenir son souffle tandis que la cour d'appel siégeait sous les yeux du pays entier aux caméras autorisées pour la première fois. Transformant le procès en spectacle national. Léo. Pâli par les nuits d'insomnie. Entra escorté. Son regard cherchant instinctivement Kevin à la barre des juges. Henri. Au premier rang. Serrait un exemplaire froissé du Figaro, son interview anonyme y était titrée « Un père face à son ombre, le déni homophobe au cœur du pouvoir ». Un plaidoyer voilé pour la réforme. Duval. Gonflé d'arrogance. Ouvrez les hostilités, messieurs. Le recours est une mascarade. Pas de témoins clés. Preuves inchangées. Perpétuité confirmée. Mais le juge président. Une femme austère nommée Leclerc, ironie du sort. Fronça les sourcils. Où est le témoin Girard? Monsieur le procureur? Son audition préparatoire était cruciale. Duval haussa les épaules. Disparu. Probablement effrayé par la vérité. Kevin. Assistant comme expert consultatif. Sentit son pouce accélérer. Théo manquait à l'appel. Mais il avait un atout, les nouvelles expertises. Le balisticien. Un vieux briscard de la PJ. Défila des slides, l'angle de la plaie indique une riposte instinctive. Non prémédité. ADN de la victime sur le manche confirme la saisie défensive. Les jurés murmurèrent. Sceptiques face à l'acharnement de Duval.
Puis, la surprise, Henri se leva, demandant la parole. Permission de témoigner. Madame la présidente? Accordé. Il s'avança, la voix tremblante mais ferme. Je suis Henri Moreau, procureur général et père de l'accusé. J'ai failli à mon devoir en laissant les préjugés empoisonner ma famille. Léo n'est pas un criminel, il est une victime de haine, la mienne incluse. Silence de mort. Puis, d'une voix plus assurée, et pour la première fois. Je l'avoue, je suis homosexuel. J'ai aimé un homme. Aimé profondément. Et fui par peur. Que cela serve de leçon, l'amour n'est pas un crime. La salle explosa en un chaos de flashs et de cris. Duval bondit, objection. Irlevant. Mais la présidente tapa du marteau. Reçu. Continuons. Henri regagna sa place. Les jambes flageolantes. Croisant le regard de Kevin, un échange chargé d'amour renaissant. Puis, miracle, la porte s'ouvrit. Et Théo entra. Trempé. Essoufflé. Un sac à dos jeté sur l'épaule. Désolé pour le retard. Alta-t-il. J'ai reçu votre colis. Duval. Les photos? Pathétique. Mais ça m'a fait réfléchir. Léo mérite la vérité. Pas vos magouilles. Duval vira au violet. Comment osez-vous? Théo grimpa à la barre. Son témoignage coulant comme un torrent, la nuit. L'attaque. La fuite. Le regret. J'aime Léo. Et je refuse que notre amour soit sali par des types comme vous. Il produisit même un enregistrement, un appel anonyme de Duval. Menaçant, reste en dehors. Gamin. Où ton petit ami pourri en tôle? La cour s'enflamma. La présidente ordonna l'arrestation immédiate de Duval pour chantage et entrave à la justice. Les jurés, émus, délibérèrent 1 heure à peine. Verdict, acquittement pour légitime défense. Léo, libre. Les larmes coulèrent librement quand les menottes tombèrent. Théo l'enlaça le premier. Un baiser passionné sous les yeux du monde. Symbole d'une victoire plus grande. Henri s'approcha. Étreignant son fils, pardon. Léo. Je t'aime. Tel que tu es. Kevin. En retrait. Observa la réunion familiale. Son cœur gonflé. Plus tard. Dans un café discret près de la Seine. Les 4 hommes Léo. Théo. Henri et lui trinquèrent au pastis. À l'amour. Proposa Léo. Ses yeux brillants. Celui qui guérit les blessures. Henri leva son verre. Regardant Kevin avec tendresse. À nous? Peut-être? Une seconde chance? Kevin sourit. Prenant sa main sous la table. Peut-être. Les mois suivants furent une renaissance. Léo et Théo emménagèrent dans un loft à Montreuil. Peignant des fresques d'espoir sur les murs de Paname. Henri démissionna partiellement, fondant une association pour les droits LGBT dans la justice. Kevin, promu à la Cour de cassation, écrivit un mémoire sur l'amour et la loi, dédié à un jeune homme courageux. Un soir d'été, sous les étoiles du Champ de Mars, Léo et Théo se marièrent civilement à un pax solennel, entourés d'amis et de familles recomposées. Kevin, témoin, murmura à Henri, regarde-les.
C'est ce que nous aurions pu être. Henri l'embrassa doucement. Nous le serons encore. Demain est un nouveau verdict. Paris. Éternel. Veillez sur eux. Ces lumières dansant sur l'eau comme des promesses tenues. L'amour, humain et fragile, avait triomphé au nom sans cicatrice, mais avec une humanité profonde. Rappelant que sous les lois et les mensonges, les cœurs battent au même rythme.